Ministru Finansas hala'o reuniaun semanál ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, kona-ba asina akordu Timor-Leste ho Austrália semana oin. Enkontru entre Ministru Finansas Rui Augusto Gomes ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hala'o kuarta-feira semana ne'e iha Palásiu Governu Dili. Atu no fundu, hanesan ohin ha'u temi katak ai-riin haat ne'e kompleta ona ho asinatura ho Austrália, akordu ho Austrália. Entaun, ita asina tiha ona ho ADB, asina tiha ona JICA, governu mós tau osan, entaun agora hela de'it Austrália. Portantu, hanesan ne'e, pakote ba primeira faze ne'e kompleta ona. I entaun, a partir de janeiru ba oin ne'e ita bele hahú ona prosesu aprovizionamentu. Agora daudaun ne'e la'o hela reasentamentu. Pagamentu ba família sira ne'ebé hetan afeta husi projetu. Nia mós dehan asinatura entre Timor-Leste no Austrália ba pakote primeira faze kompletu ona. Tuir planu, sei hahú aprovizionamentu fulan Janeiru tinan 2023. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.